Mayap a yabak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan na ning Indung Santa Iglesia ing solemnidad ning pamipahayag ning Ginu. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hason, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Sally Francisco Seller and family. Special intention, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ditz and Lita David and family, Father Raymond Reyes, John Carlo Tapnio, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, Emerito Barrera. Para king malalagwang kapaldanan da ri Felipe at Corazon Pajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Pat Ahos, Rolly David, Rosario de Morocut, Father Pablo Sahagun, Father Rolando Lopez, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Charito Obsequio, Michael Alfaro, Monica de Leon, Virgie Sumawang, Novenario Ignacio, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo, Eliza Rain Tulio. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Jenaline Preal, Lorna, Herminio, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing kekatamung pung kapagmasusyan panimunan ne pung Reverendo Padre Oliver G. Yalong. Salamat pu, mibait ya i Jesus. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. E balang mitatauli, iresponsable, kaniting kapiestan da ring atlung ari, aduan da king Apung Ginu ing lumwalas tamu pamanintindi ampong pamananggap king balang metung, lalung-lalu na karing kapatad tang mitatauli. Umpisan taya ing Santa Misa king pakalulu at lugud na ning Dios a panamdaman tamu, busal tamu, aduan tamu ing keyang kapatawaran at sikanan. Ginung Jesus, maging batuin kang mamantabe kekami, kekaba ning bie mi. Ginu, pakalulu. Jesucristo, sulu ring sablang bansa, bustan mung ing kekang hustisya at dana nong kapanaligan ding sablang pakakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, kekaming dalan at bie, bustan mung tipa kekami ing kapayapan mu ampon sikanan. Ginu, pakalulu. Ikabus mu kami king sablang kasalanan, Ginu, bustan mung sunlag ing sulu mu kekami, ban ding tau atuklasan da ka't aluguran. Tairan mu ke ngan painturu king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. Ibpa ring sala alang kupas a Dios, king aldo ngeni bilalag me karing taung ating kasalpantayanan ing maningning nang katutuan ning amanung mikatawan tau. Laganap ing sala mu at malapit ing lugud mu. Ilipat mu kami karing angganan pairal niting yatu, painturu king bie, a nung nu ing kekang Espiritu gagawa nang ganap ing sablang bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag anti ing aldo. Ing ligaya ning Ginu, saslag ya keka. Mitakpan la king karalumduman ding aliwang bansa. Dapot keka, ing sulu ning Ginu, sunlag ya. Ing ligaya na manatili keka. King uli na ning kekang sala, datang la ring bansa. Ari datang la, uling saslag ya ing bayu mung aldo. Lumawe ka king makapadurut, at kekang lawen ing malilyari. Kekang memalen, mititipun la ban keka muli. Datang lang ibat king marayung lugal ding anak mung lalaki. Datang la ring anak mung babai, a kikilikan dang anting anak a mangalati. Akit mu yan at mikatmuan kang tula. Galgal ka uli ning kekang aligaga. Idala ra keka ing pibandian da ring bansa. Keka datang ing pibandian ibat king lipat ning dayat malat, manibat king Midian at Efa. Kamelyu datang la ngan, ibat Seba naman, gintu at insensu ing karelang daralan. Pamalita da ring tau, ing mayap a depat ning Ginu. Amanu ning Ginu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. O Dios ku, ing kekang ari, keka yang turuanan matul a alang pamangabiran. Ing kekang hustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keka yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, anti ing saslag a bulan. Mag-ari sa karing mingat-mangatbang dagat, at manibat king ilug Eufrates, angga king sikoti na ning yatu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ding ari na ning Espana at ding aliwang kapuluan, buis da, kaya ra iyampang. Ding ari ning Arabia at Etiopia, datang lang magdalang lamak para kaya. Ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, duku la keya. Sagipan na la ring pakakalulung kaya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasopan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at ligtas na la ring alang agyu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, abalitan yu na siguru king ing Dios, agpang king mayap nang pilubluban, peniwala na kanaku iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisiag na kanaku ning Dios ing lihim nang parasan. E mipasiag iting misteryu karing tau karing mengalabas a panaun. Dapot, ngeni bilalag na ning Dios king kapamilatan na ning Espiritu karing keyang banal a apostol at propeta. Ing lihim ya iti. King kapamilatan na ning mayap a balita, atin lang dake ring paganu nung makananu atin lang dake ring Judio. King kanwanan ning Dios, dake na la naman ning metung mung katawan, at karake la king pangaku ning Dios, king uli nang Kristong Jesus. Ing amanu ning Ginu. Ikit mi ya ing keyang bituin king aslagan, dinatang ke keti pamiyang samba. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Mibait ya i Jesus karin king Betlehem, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes. E melambat kaybat na nita, dintang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa, ding taung magaral king pangimut da ring batuin. Menibatan la king aslagan at pangutang da, "Nu ya karin ing bayung bait a ari da ring Judio? Uling ikit mi yang linto ing keyang batuin at dintang ke keti, ba mi yang asamban." Kabud abalita nang Aring Herodes iti, tutu yang megulu isip antimurin ing mabilug a Jerusalem. Pepayaus na la't tinipun ding pamuntuk da ring saserdote at eskriba ning balen, at kitang na karela, "Nu ya mibait ining Kristo?" "King Betlehem, Judea," ngarang mekibat, uling sinulat na ning propeta, Ika Betlehem, king labuad nang Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing manimuna nang balen ning Juda, uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen kung Israel. Inya kaybat na nita, pepayaus na lang Herodes at pinulung pasalikut ding mangabiasa. Inusisa na at abalu karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat pepalakuanan na la papunta Betlehem, kambe na niting panabilin. Munta kayu at panintunan yeng miyamasamas ing anak. Potang ikit yu ne, ipabalu yung agad kanaku, ban keta aku man munta ku at samban ke. Kaybat deng dimdam ing panabilin ning ari, meko na la, kabang dalan linto ya ing batuin. Ing kabud batuin a ikit da king aslagan, migpasiyuna ne naman karela, angga king miras ya at mituknang tulid ding lugal a kabilian na ning anak. Metula lang e munanu ring mangabiasa panakit da kaniting batuin. Kalub da king bale, disnan de ing anak king siping nang Mariang ima na. Siniklod la arapan na at simban de. Kaybat, biklat da la ring lamak a darala da, inampanganan deng regalung gintu, insensu, at mira. Meyaus ing karelang pansin king kapamilatan ning metung a paninap, king e na la magbalik pa kang Herodes. Inya menaliwa lang dalan ding mangabiasa king pamagbalik da king karelang balen. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a yabak pu kekayu ngan. At masayang kapiestan ding atlung hari. Happy Three Kings. Kilub ne pu ning panaun ning Pasku at panaun ning bayung banua. Ing matua nang lagyu nining kapiestan, apin ing ausan dang Epifania, ing pangapasiag, pangapahayag ning Ginu king mabilug a yatu. At iti ing mas matuang Pasku na pagmasusyan da ring minuna pa kekatamung Kristiano, keng tradisyun ning kekatang Santa Iglesia. Kutang, ninu kanu ring patron da ring mitatauli? Sino ang patron saint o patron ng mga latecomers? Balu ye? O ren ding pakibat, ing piesta ta ngeni ring atlung ari, the Three Kings. Bakit? Kasi tauli la, dintang. Huli na nang sila'y nakarating. Lampas ng isang linggo ang ating pagdiriwang ng Pasko. Milako no ring pastul, sinulapo no ring anghel, ampong memaglako no ring tupa at baka. Kanita la pa mu daratang. Nang aus ta karin, latecomers. Ding mitatauli. Ding banyaga, o yan ing sisti da kekatamu. Filipino time ngara. Dimdam yu ne yan, ne po? Ita kanung oras ding Pilipino, pane tauli. Tauli la ta ring relo tamu. Ot potang atin tang pamikasundu, daratang tamu late. Kasi keng aliwang bansa, lakwas na keng bandang kanluran, talagang tutuk yan detang pamisabi. Sana ngening bayung banua, pagkapilitan tang bayuan ining impresyon na ini, ne, itang the new Filipino time. The new Filipino time, nirerespeto ang oras. Atin ku pung, o ning magmisang Domingo, apapansin ku, e naman keti Mexico, diyang nukarin. Akakit mu ring mitatauli. Ding mitatauli, mamalagwa la pa mu potang pamamasa. Karin la daratang, o kaya itang omilya, Ning kai ya mung tiyempuan da itang sermon. Pero ning kai atin pang daratang anggang communion. Ne? Mitatauli la. Atin kung kaluguran, tutu kung respetuan. Daratang ya, patse mikasundu kayu. Daratang ya 30 minutes in advance. 30 minutes before. Meging panugali na ne ita, akasanayan na ne. E ku buring dili kasi itang mitatauli, ngana. Mas gusto ko yung ako yung naghihintay kesa sa ako ang hinihintay. Bakit? O makananu, gustong mitauli ka, pisabian da ka. Ne, nanu na ning itsismis da keka. Lakwas na potang e ka midatang. Patse mitauli ka, close na po. Sarado na, sorry. Mitauli ku kasi e. Palaging nasa huli ang pagsisisi. Nasa huli ang pagsisisi. Ding mitatauli, kaya na la mung kilwal, e no milub, e no kayabe. Kanita, tatandanan ku nyang malati ku pa, ating mungkahi kareng pisamban, turuanan do kanu ring sisimba, datang king oras, isara do ring pasbul. Potang oras na. Kaybat ding mitauli, manaya la keng tutuking misa. O iting disiplinang buri dang pairal kanita, bang kanita, mabiasa la kanu ding tau. Pero, lain ye pu ing lesyun, lain ye ing lesyun na ning piyesta ta ngeni, ding atlung ari. Mga latecomers, pero isinama pa rin sa Belen. Bakit? Mitauli la, pero miyabe la. Simple ya mu, ing sangkan, e balang mitatauli, iresponsable. Ulitan ke ne, e balang mitatauli, iresponsable. Dening atlung ari, masakit la delanan. Baku-baku, ala pa sementado. Ibat la pa king marayu aslagan. Kaybat malilili la uling itang batuin mitatakpan yang ulap. Aru, potang mitakpan yang ulap, e da na balu nung nukarin la munta. Nya mamangutang la. Miras la kang Herodes. Kitang da, nukarin ya itang ari ning Judio. Nya, dakal a sangkan, obat meyantala la, meyatraso la dening atlung ari. Pero, mekaratang la, payapa at ligtas. Misan pu, abasa ke ketang local magazine ngana, "Why the Filipino Time?" Ing kayang title, "Why the Filipino Time?" Bakit nale-late ang Pinoy? Mimiyang sangkan, kasi nagko-commute lang kami, ngana. Mga Pilipino, nagje-jeep lang, nagbu-bus lang. At palaging puno. Naghihintay kami. Hindi katulad ninyong banyaga, de-kotse kayo lahat. Maganda yung inyong tren. Yung mga Pilipino, walang katulong sa bahay. Anya, ila ngan deng lilingun kareng anak da, kareng ilang mamipi, maglinis, dakal gagawan. Yung mga Pilipino, pag lumabas, ang daming dinadaanan, nasasabit sa kwentuhan. Kasi maraming kakilala at kaibigan. At pagkatapos, dinadaanan lahat para hindi na binabalikan. Ano kasanting, interesante la rin ing sangkan a binye, no? Obat mitatauli? In other words, ding Pilipino, mitatauli la kasi ating sangkan. May dahilan. Hindi naman iresponsable. E ya patas, hindi fair kapag sinabi mong nale-late dahil gustong magpa-late. Hindi naman. Nale-late Dahil may dahilan. May dahilan. Dening atlung ari, atin lang dahilan. Nung makananung dakal kekatamu, atin mu rin sangkan. Obat mitatauli tamu. Ngana ning fiesta ning Epifania, ning atlung ari, walang nahuhuli pagdating sa Panginoon. Alang mitauli kekayu, pangaras king Dios. Bakit? Uling ing Apung Ginu, tatanggapan na ngan ding sabla, ding maranun, anti mu rin ding mitatauli. Open 24/7. Welcome all the time. Hindi nagsasara ang puso ng Panginoon. Anya pin kakaba ning Pasko e. Kasi paninayan nong datang ding sabla. Paninayan nong midatang ding mitatauli. E ya tutuknang manaya ing Apung Ginu. King bie tamu, dakal mitatauli. Mekad metung ta karin. Ing ding mitatauli king kapanintunan, lalu na keti Pilipinas, pakakalulu ing bili ding dakal. E pu, ditak la mu ring atinan. Ing aus karin, mitatauli. Ot mitatauli la, dakal sangkan. Nya, e ustu itang atulan mu lang mitatauli, marok, matamad, iresponsable. Ali. Ating sangkan. Ating mitatauli king relasyon, king ugnayan. Ne? Hindi po modelo yung aming pamilya. Hindi ko maipagmamalaki yung aking pamilya. Broken. Kami ay nahuhuli sa mga magagandang pamilya. Broken relationship. Sira ang ugnayan naming mag-asawa dahil sa usapan ng katapatan at marami pang dahilan. O kaya, ding mitatauli king kalusugan, e ya papalawe kasi ala yang pamayad. E miminum panulu kasi yuna no ing gastos ning pamag-aral da ring anak. Dakal a sangkan. E naman king e bisang maging malusug o healthy. Nune mitatauli ya kasi dakal a sangkan. Ating mitatauli king pamag-aral kasi walang tumutulong, walang libro, walang sapat na makain. Anya yung ibang kaklase natin, nahuhuli sa pag-aaral. Ating mitatauli king kayapan, detang alang pupunta karela at managkat ban simba. Detang sasaup, babie kausukan, advice tungkul keng bie. Anya tutua lang alang Dios katawan, dakal sangkan. Ing aus karin, mitatauli king kasalpantayanan. Lumawe kang makapadurut, dakal la ring kalupa da ring atlung ari na mitatauli king Pasku, mitatauli king Apung Ginu. Pero ing pakibat na ning Dios karela, walang nahuhuli pagdating sa Panginoon. May dahilan ang lahat. Dakal kekatamu masakit a bili, dakal kekatamu pakakalulu, dakal kekatamu kailangan da pang manutang, o mangutang, dakal kekatamu kailangan da pang pasaup, dakal kekatamu misasabit karing akakarungut, kalupa da ring atlung ari. Pero king Dios a makaintindi at mapanatindi, e la mitabi ring mitatauli. Ngeni pung bayung banua, manalangin tamu, ban e ta maging mapanusga at mapanatul karing mitatauli, nune bagkus yatyat tamu ing kekatang pamanintindi, pamananggap king balang metung, lalu na kareng tauli. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Malugud a Dios, kabang yampang mila ring kekeng kayaduanan, saupan mu keng maging mapanupaya at mapanatindi king balang metung. Kabang ngaming manalangin, bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ulitan taya pu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ing sala nang Kristo sunlag karing sablang bansang malapit at marayu, at ing Santa Iglesia matula nong tanggapan, kambe ning pamiyayaliwa ning karelang kultura, manalangin ta king Ginu. Ban king panaun tamu, laganap ing katuliran, at datang ing kapayapan king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ban ding tawan ning Dios, damdaman do ring kalulu, king karelang pamanigapu, malunus la karing maina, at ibuklat do ring karelang gamat at pusu, karing atyu king pamangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Ban ding pasakit king Ginu, karing magkapilit tuki keya, at akit da ing sala, at makomberti la, ipanalangin ta king Ginu. Ban ding sablang manintun metung a batuin, ban mantabe karela, at atuklasan da ing kayapan ning Ginu, karing taung mitmung kasalpantayanan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ban karing kekatang komunidad Kristiano, mabiasa tamung kalupa ring taung mangabiasa, midake karing kayamanan ning kekatang pibandian at pusu, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Pagkalub mu, Ginu, dening kekaming kayaduanan, anti mu rin pagkalub mu kaniting bayung banua, ing katmuan mu ke ngan king kekang pamananggap ampong pakalulu king balang metung, lalung-lalu na karing mitatauli. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Silent night, holy Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu la reting ain ning kekang Iglesia, e la gintu, mira, o insensu, nune ing sakripisyu at pamangan a tatalakaran da, mismung ing Ginu ming Jesucristo, mangga man king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ding pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan. Pepakit me bilang sala ring sablang tau. Ngening ing ligaya na sinlag busal mi, binayu ming ketawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing keka ligaya, kabang ngaming makiabe pupuri at kakanta. Osana king kakatas-katasan. Osana, Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal Ibpa, sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at dinuang karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, dinuang ne karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya. O Ibpa, gaganakan mi ngeni ing kayang kamatayan at pamanyubling mie, At king aldo iti ing kayang pangapasyag anting talapagligtas ning yatu. Daraun mi ya keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalirian mu kaming matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap mabilug a yatu, miganap ne sana king lugud, kambe nang Francisco, ing pakamalan ming Santo Papa, Florentino, ing kekaming obispo, ding kekaming pari, at ding sablang taung malugud susuyu king kekang balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie. Lalung-lalu na ding ngeni tatayran mi king kekaming pamanalangin. Tanggapan mu ngan sana king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Virgen, Indu ning Dios, Indu mi ngan. Kambe nang San Jose, ing malugud nang esposo, kayabe ring apostol at sablang banal, kayabe nang Santa Monica, a tinupad king mal mung kaburian. King kekabanan ning panaun, purian da ka ampon paligayan, king kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Katmuan mu ring pusu mi king kekang lunus at pakalulu, kabang ngaming manalangin. Datang kekami ing kayarian mu, ipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, ipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo, a kekaming Talapangabus. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding agawa ming pamikasala, nune ing kekang pansinan ing kekaming malalam a kasalpantayanan at lugud keka. Pamayapan mu ke ngan at pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu yang mantabe sa kapilan man kekayu ngan. Malugud tang idake karing kapatad ing tinggap tang kapayapan. Kapatad ning Ginu tang Jesucristo, ing papasyag tamung tagapagligtas ning mabilug a yatu, kapalad da ring mayaus kaniting banal a komunyon. E ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu at kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, panimunan mu kami king kekang sala, saupan mu kaming makakilala kang Kristo kaniting Eukaristia, at tanggap keyang mitmung lugud. Uling ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Atin ta pung panagkat king daratang a Huwebes, January 9, 2025, yapin ya ing kapiestan nang Señor Jesus Nazareno. Atin tamu pung banal a misa alas 6 ning bengi, at kaybat tuki ya ing prosesyon kaybat na ning misa. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Aduan tayang bendisyun niting Dominggung iti, kapiestan ning Epifania. Kaniting bayung banua, O Ginu, ilualas mu ding kekaming pusu, katmuan mu king kekang lunus at pakalulu, pamanintindi at pamananggap king balang metung, lalu na ring mitatauli busal mi. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Adaun tane ing Santa Misa, ume tana king kapayapan nang Kristo. Mayap a yabak pu kekayu.